M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndilandireni pano patiyankhuleni Ambuye. Lero tsiku lachiwiri Mulungu woyamba m'nyengo yapachaka. Ndipo mawu athu oyamba ndi mawu a mkalata kwa Ahebru mutu 2 ndime ya 5 kulekezera ndime ya 12. Salimo lathu ndi Salimo 8. Ndipo chiyankho chathu ndi chakuti mudampatsa ulamuliro pa ntchito za manja anu. Uthenga wathu wabwino ndi wochokera Uthenga wabwino wolembedwa ndi Marko Woyera mutu 1 ndime ya 21 kulekezera ndime ya 28. Amene akutiwerengera Uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Medrick Mlava, a pastoral coordinator among Diocese. Tsopano tiyeni timve uthenga umenewu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Uthenga Woyera monga adalembera Marko Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adalowa m'nyumba ya mapemphero nayamba kuphunzitsa. Zophunzitsa zake anthu zidawagwira mtima kwambiri chifukwa ankaphunzitsa moonetsa ulamuliro kusiyana ndi mmene ankachitira aphunzitsi amalamulo. M'nyumba ya mapempheroyo mudalowa munthu wogwidwa ndi mzimu womuyipitsa. Adalankhula mokuwa kuti, "Kodi takuputani chiyani, inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwadzatiwononga? Ndakudziwani ndinu woyera uja wa Mulungu." Koma Yesu adadzazira mzimu woyipawo adati, "Khala chete, tuluka mwa munthuyu." Apo mzimu womuyipitsa uja unamugwedeza kwa mphamvu munthuyo ndipo udakuwa koopsa nkutuluka. Anthu onse aja adazizwa kwambiri mpaka kumafunsana kuti, "Kodi zimenezi nzotani? Zophunzitsa za mtundutu zimenezi? Ngakhale mizimu yoyipitsa anthu yomwe akuyilamula ndi mphamvu ndipo ikumumveradi." Mwansanga mbiri idawanda ponseponse ku dera lonse la ku Galileya. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa, mawu amene tikupatsidwa lero tikumana ndi Ambuye Yesu Khristu amene akuyamba ntchito yawo, ntchito yodzetsa ufumu wa Mulungu pakati pa anthu. Ndipo mawu athu alero tigawana pa mutu wakuti kodi zimenezi nzotani. Mawu athu oyamba akutisimikizira kuti Ambuye Yesu Khristu adabwera pa dziko lapansi kudzatipulumutsa mu ukapolo wa Satana. Ndipo kuti ndi Mulungu amene mwakukoma mtima kwake adafuna kuti atifere pa mtanda ndi cholinga chomwecho choti tipulumutsidwe. Ndi chifukwa chake pamene tafika m'chipangano chatsopano chomwechi, pamene tikukumana ndi Ambuye Yesu Khristu mu Uthenga Wabwino, tikuona kuti Ambuye Yesu Khristu akuonesa anthu tsopano kuti ufumu wa Mulungu uja wafika. Yesu Khristu adayamba ntchito yake pakulalika Uthenga Wabwino wakuti nthawi yakwana, ufumu wa Mulungu wayandikira. Tembenukani mtima ndi kukhulupirira Uthenga Wabwino. Ndipo lero mu Uthenga Wabwino Ambuye Yesu akuonesa kuti ufumu wakumwambawu wafikadi pakati pa anthu. Ambuye Yesu Khristu adasimikiza mawu ake ndi zamphamvu zambiri zozizwitsa ndi zizindikiro zosiyanasiyana zimene iwo adali kuchita pakati pa anthu, zimene zidali kuonesa kuti ufumu wa Mulungu wakhazikika pakati pa anthu.
Mu uthenga wabwinowu tamva kuti Ambuye Yesu Khristu atachiritsa munthu wogwidwa ndi mzimu woyipitsa uja, anthu adazizwa kwambiri namafunsana kuti kodi zimenezi ndi zotani, sitidazionepo sitidazimvepo nkale lomwe. Ana adabwa ndi Ambuye Yesu Khristu chifukwa adali ndi mphamvu zapaderadera, mphamvu zimene ngakhale mizimu yoyipa imamugonjera, mizimu yoyipa imamumvera akayilamula. Tikuona kuti Ambuye Yesu Khristu sankangolalika ndi pakamwa chabe, koma zimene ankalalika zinkaoneka mu zintchito zimene iwo adali kuzichita. Indedi ntchito za manja awo zidali kuwachitira umboni. Adabwera kudzakhazikitsa ufumu wa Mulungu pakati pathu. Ndipo lero lino pakuchiritsa munthu wogwidwa ndi mzimu woyipitsa uja adaonesa zomwe iyeyo ankalalika. Ambuye Yesu Khristu adabwera pa dziko lapansi osati kuti adzatiwononge, chimenechi ndi chimene akutisimikizira, koma kuti Ambuye Yesu Khristu anabwera pakati pathu ndi cholinga chokuti iyeyo adzatipatse moyo, adzatigawire moyo wosatha. Ambuye Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi kuti atipatse moyo watsopano. Lero lino tichulukire alaliki osiyanasiyana amene ndithu tagundika kulalika mawu a Mulungu, koma kunena zoona zimene timalalika sizifanafana ndi ntchito zathu ayi. Sindife mboni zenizeni za mawu amene timalalika. Chifukwa chiyani? Tikayang'ana pakati pathu tchimotu lamanga linga pakati pathu. Lero dziko likufuna anthu amene ndithu akufuna kuti zolalika zawo ndizogwirizana ndi moyo wawo. Lero anthu akuyembekezera kuti zimene tizilalika, zimene tizichita zizifanana ndi moyo wathu. Maka ife a Khristu, zimene tikuzichita ngati a Khristu zizifanana ndi zimene timazikhulupirira. Lero dziko silikusowa alaliki wongolalika kudzera mawu chabe, koma amene moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ndi umboni. Pokhala mboni zenizeni za uthenga wabwino, mpamene nafenso tizatha kugonjetsa Satana. Si zimene tikunena ayi, koma chimene tili. Moyo wathu ukuyenera kukhala umboni. Pamenepa mpamene pagona Chikhristu chenicheni. Ife amene ndife omutsatira Ambuye Yesu Khristu tidziwe chimenechi kuti ngati ndifedi ophunzira Ambuye Yesu Khristu, ndifedi omutsatira Ambuye Yesu Khristu, tikuyenera kuyang'ana moyo wake wa Ambuye Yesu Khristu, ndipo nafenso ngati a Khristu zochita zathu zimene timazilankhula zisonyezedi kuti ndife a Khristu. Tipemphere. Ambuye Yesu Khristu, kudzera mchikondi chanu mudachiritsa munthu wogwidwa ndi mzimu womuyipitsa. Tikukupemphani kuti muwachiritse onse amene akuzunzika chifukwa cha matenda osiyanasiyana. Tikupempha zimenezi kwa inu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse.